Tere, kallid vaatajad! Täna oleme Pirita raamatukogus ja jätkame oma videointervjuude projektiga Luule lainel. Täna hakkan rääkima muusiku ja kirjaniku Mait Vaiguga, aga esmalt annan sõna Pirita raamatukogu juhatajale. Tere kõigile siit Pirita raamatukogust! Mina annan ette ja olen siis Pirita raamatukogu juhataja ja räägin siis pisut sellest, et mis selle Pirita raamatukogu siis eriliseks teeb. Pirita raamatukogu tähistab selle aastal oma 75. sünnipäeva ja avati see siis 1947. aastal Tallinna 8. haru raamatukogu nimel. Esimeseks juhatajaks oli siis Hans Jürmann ja asus ta siis Merivälja tee 16 aadressil. Sellest ajast saati on siis Pirita raamatukogu asunud viies erinevas asukohas ja 2003. aastal avati siis need ruumid siin, kus me praegu oleme. Metsavahi tee 19 aadressil asub ta siis Pirita majandusgümnaasiumiga samas hoones ja see tõttu on satub meile see raamatukoguga alati väga palju lapsi. Ma ütleks, et Pirita raamatukogu on üks tõeline kogukonna raamatukogu, et meil on siin väga armsad ja pühendunud lugejad. Ja mis kindlasti teeb Pirita raamatukogu veel eriliseks, on selle asukoht sellises looduskaunis kohas. Et meil on siin ümberringi metsad, meri, Pirita jõgi ja kindlasti ka väga palju spordiradasid. Ja see tõttu on kindlasti väga kasulik, et Pirita raamatukogust saab lisaks raamatutele laenutada ka spordivahendeid. Et valik on meil väga lai. Saab laenutada näiteks jalutuskeppe, pulsikellasid, hantleid, diskgolfikettaid, tõukeratast ja palju-palju muud. Nii et kellel on huvi, kutsun kindlasti uudistama ja kohtume Pirita raamatukogus. Täna räägin siis Mait Vaiguga ja selle intervjuu kokkuleppimise ja tänase vahepealsel ajal on Mait jõudnud võita Kultuurkapitali aastapreemia, mis ei ole ka tema esimene Kultuurkapitali preemia, üldse ka mitte esimene auhind. Aga enne siis, kui sellest hakkame rääkima, siis me võiks rääkida soojenduseks natuke raamatukogudest. Kui ma ütlen nüüd sõna raamatukogu, siis mis sulle meenub sellega? Tegelikult ma olen raamatukogus töödanud ja olen töödanud rahvusraamatukogus. Mul endelgi on see meelest läinud, olen töödanud rahvusraamatukogus rahvusraamatu kirjastusosakonna, tehnilise osakonna juhatajana. Ja ma ei tea, see oli täpselt see aeg, kui Kreutzwaldi raamatukogus sai rahvusraamatukogu. See oli siis nõukaaja lõpp sõnaga ja ma töötasin seal. Siis mul oli üks arvuti, mul alluvaid ei olnud, kui ma olin juhataja. Ja siis nii, et see on võibolla kõige tihetam seos mul nagu raamatu, ma olen seal kõige, olen raamatu viimine täiesti personaali hulgas olnud. Mis su tööülesanded seal olid? Me tegime raamatu kogu siselehte, kuna õõtähti tollal oli suhteliselt keeruline printida, siis me mõnikord joonistasime need õõd sinna hoodele peale. Tundub väga ajapaukest. Et see oli see aeg, ja et neid tööülesandeid mul hakkas alles tekkima, aga siis ma läksin Soome vennaskonnaga, kui see hakkas see nagu rakendust rohkem olema. Aga sa oled ka välisma raamatukogudes käinud? Jaa, ma olen käinud väga palju Soomes, käisime Soome raamatukogudes ja see ja nüüd praegused Eesti raamatukogud meenutavad nüüd 90. aastate Soome raamatukogusi, kus sa tõesti said ka laenutada sisuliselt kõike igasugust. Ütleme, siin saab jalgrattaid laenutada, nagu ma kuulsin, aga et seal jalgrattaid vist päris laenutada ei saanud, aga väga hea videokogu oli alati DVD-de näol vist olemas, oli siis DVD-d või olid VHS-id ja muusika valik oli väga vinge, et CD-sid said laenutada ja just alternatiivsed CD-sid ja alternatiivsed muusikat oli sinna väga palju kokku korjatud. Mis alles hiljem sai, mõned asjad näiteks said hiljem hoopis populaarseks, mida seal sai kuulatud. Aga kui palju sa praegu käid raamatukogudes?
praegu ma väga palju raamatukogudes ei käi , ma tunnistan . Aga eelmises , kas Õppuse puiestee Siili raamatukogu oli minu maja all , otse kus ma elasin ja siis ma käisin seal väga tihti nii-öelda , et sõitsin tihti ka alla ja astusid raamatukokku . ma olen kuulnud kirjanikelt , et kirjanikud pigem ostavad raamatuid kui laenutavad . Kas sul on sama teema ? Jaa , mul on sama teema . Mm-hmm. Või siis vahetame teiste kolleegidega mm-hmm. . aga kas sa mäletad üldse raamatuid , mis tõid sind kirjanduse juurde kusagilt varasest noorusest ? Ema luges mulle väga palju ette ja niimoodi otseselt ma ei oska öelda , et ma mäletan , et esimene paks raamat , mille ma läbi lugesin , oli Peata Ratsani mm-hmm. . see oli mingil ajal ja teine võib-olla selline oli Tee lõpmatuse teise otsa oli 79 vist ilmus Valtonil see raamat , millest ma sain siis paremini aru , kui ma seda nagu praegu üritasin taas lugeda , siis ma ei saanud sellest nii hästi aru mm-hmm. aga siit võiks edasi minna sellise küsimusega , et ma ei küsiks , kes on su lemmikautorid , aga võib-olla hoopis seda , et millega nad hiilgavad või miks sulle meeldivad need autorid , kes sulle meeldivad , mida nad õigesti teevad ? Eks need autorid on , lemmikautorid on olnud läbi aja erinevaid , kindlasti on nad , kindlasti peavad olema nad head inimeste tundjad , mitte kõik kirjanikud , aga inimeste tundjad , paljud kirjutavad rohkem lugusid ja sellist eepilist kirjandust mm-hmm. aga mulle meeldib , ütleme selline , kus minnakse siis niisuguse peenhäälestuseni inimese sisse või nagu su enda lugudes on ju ka tegelikult jah , tõenäoliselt natukene mm-hmm. midagi sellist mm-hmm. aga jah , et aja jooksul on seal ma niimoodi , kui keegi küsib , et milline mu lemmikkirjanik on , siis mul on üks Gruusia kirjanik , kelle mm-hmm. nime ma ei suuda siiani välja öelda , aga üldiselt Tata Tutash ja võib-olla ma mainiksin selle ära , et see on väga väärt raamat , loomulikult Dostojevski ja nii edasi , aga ta on võib-olla vähem tuntud selle tõttu . aga kas temal on siis sama , et ta oskab kuidagi hästi sisse minna inimeste teadvusse ja kuidagi avada seda ? tal on mõlemad , tal on tegelikult eepilised lood või see Tata Tutash vähemalt oli eepiline küll , aga nii mõlemat mm-hmm. ta on nagu sihuke mõlemat jah mm-hmm. aga kas lugejana sa oled pigem selline , kes loeb korraga raamatu läbi või sul läheb aega ? mul on praegu viimasel ajal taas on see , et mitu raamatut on korraga pooleli mm-hmm. sama mm-hmm. et varasemalt oli küll nii , et ma ikka lugesin ühte raamatut ja või maksimaalselt kahte ja üritasin sain nendega lõpuni , siis võtsin uue mm-hmm. aga kas , kui sa oled mitut raamatut korraga , siis sa pead kuidagi võtma need hästi erinevatest ooperitest , et nad ei läheks segamini või ma ei tea , mul on küll niimoodi , et enamasti kahte ulmekat loed korraga , siis lähevad need maailmad segamini kuidagi . jah , on küll nii , et nad on jah erinevad , et ma nagu kahte krimi nulli üldiselt koos ei loe mm-hmm. . ja siit võiks nüüd minna edasi sellise luulesektsiooni juurde , su enda luule juurde ja üldse kirjanduse juurde ka , et kas sa mäletad üldse esimest korda , kui su loomingut avaldati kusagil ? esimest korda ma kirjutasin 13-aastaselt oma luuletused ja siis oli pikk vahe , aga need läksid mingisse almanahhi hmm. . see ei olnud otseselt avaldamine , siis ei avaldatudki midagi , nagu see oli siis 84. või 82. aastal midagi sellist . 82. ja siis nad liikusid selle almanahhiga nagu seal siis käest kätte , et see on niisugune üks esimesi selliseid suurele ringile nii-öelda siis minu teosse või teoste või asjade nagu sattumine . sa olid 13 või ? olin 13 jah mm. ja see sina kogusid siis kõik luuletasid , kuna millegagi suurt muuga tegeleda ei olnud võimalik . peaaegu ma ei tea , peaaegu kõik luuletasid ja proosat oli , proosa puhul oli see , et proosa oli , trükimasinaid ei olnud mm-hmm. ja proosat nüüd
oli keerulisem kuidagi kirjutada seal pliiatsiga, ei viitsinud keegi lugeda, aga luule oli just see formaat, mida siis oli hea enese väljendus sellel ajal. Aga sa teadsid juba sel ajal, et sa tahad kirjutamisega tegeleda või? Kirjanikus ma tahtsin saada väga noorelt, juba lapse võibolest. Välis, kui ma ei olnud seda peata ratsaniku veel lugenud. Aga sa ei ole kunagi mingi muu elukutse peale mõelnud, mis ei oleks seotud kirjutamisega? Kindlasti olen mõelnud. Ja kui ikka mõeldakse, aga kirjanik on olnud läbi aegade on selline üks unistustest. Tol ajal võib-olla isegi Jack London tegeles ka ju mitmete asjadega ja siis niimoodi, et ma nüüd ainult kirjanik olen, seda ma ei oska, sellele ma ei oska vastata, kas ma niimoodi enda elu ette kujutasin. Ega see nii ei ole ka läinud. Aga kas sa loobuda ei ole kunagi mõelnud? Kas midagi sellist ei ole juhtunud, mis on pannud mõtlema, et enam ei taha tegeleda selle kirjutamise asjaga üldse? Praegu veel ei ole, aga küllab see aeg ka millalgi tuleb. Miks sa seda arvad? Ma lihtsalt arvan, kui ma vaatan, mulle tundub, et mingitest asjadest inimesed natuke väsivad. Ja mingis mõttes ma olen nagu oskan muutuda, ma arvan. Ja, üks kirjanik peabki olema paindlik ja selline ka nagu vastuvõtlik muutustele. Aga nüüdseks sa oled võitnud juba kaks kultuurkapitali aastaauhinda, muuhulgas näiteks Tuglase novellipreemia. Kas oskad öelda, sa oled vist Euroopa kirjandusauhinnaga võitnud? Ikka neid on nominent olen. Nominent olen. Aga kas mõni nendest on kuidagi eriti ootamatult ka tulnud või kas sa mäletad mõne sellise võiduga kuidagi sellist erilist hetke või mis siin kõige rohkem üllatas nende võitude juures? Tegelikult on nad kõik ootamatult tulnud. Ütleme, et jah, kõik kolm ja ka see viimane oli minu jaoks, ütlen täiesti siir, ma ütlen väga siiralt, et see oli väga suur üllatus. Et enamasti teatab, lihtsalt juba sel, ma tegelikult aimasin, et ma saan nominatsiooni. Ja ma lootsin, midagi ma ei aimanud, aga lootsin. Aga enamasti teatatakse siiski võitjale 10 päeva üldjuhul ette, et sa oled selle auhinna saanud. Ja ma olin väga rõõmus nominatsiooniga. Ja siis see tuli väga ootamatult. Aga sul ikka öeldakse ette selles mõttes, et sa ei lähe sinna koha peale ja siis ei oota kuidagi peopesa digised, et kes nüüd saab selle, et okei. Kui nüüd võtta viimast korda, ma ei tea, kui ma eelmine kord sain 2017, siis ikkagi elistati ja ütleme 10 päeva ette. Tõenäoliselt on vaja interviusid kokku leppida ja nii edasi. Aga kui op minu poole pöördus, siis nemad ei teadnud, et Kristeliga, nad kutsusid need Kristeliga oppi, nemad ei teadnud, et ma selle preemia olen võitnud. Ja me lükkasime seda kogu aeg edasi, sest me olime haiged ja vist 3 korda lükkasime edasi, nii et vahepeal me jõudsin Kristeliga abielluda, koronat põdeda. Metsik aasta ühesõnaga. Metsikud viimased 3 nädalat ja 4 nädalat. Ja kui vaatajad tunnevad huvi, siis kultuurkapitali auhind on meil siin laua peal ka, et illustratsiooniks mina sain seda täna esimest korda käes hoida, väga, väga põnev. Et jah, aga siis mida see tähendab üldse sulle kui autorile, kui sa saad nüüd sellise auhinna või kuidas sa edasi lähed sellest? Mul läks üks romaan haia taha, mis oli valmis. Millest ma siis pigemalt ei taha rääkida, see rääkis siis sellest Eesti poismehest, invaliidist, alkoholikust, kes elab emaga ja joob ene kogukonnas, mis on mulle väga tuttav. Ja siis pärast nüüd siis neid väga traagilisi sündmusi või seda traagilist Ukraina sõda, mis meil on sisse sõitnud, mulle ei ole selle romaaniga midagi teha, sellepärast, et see on kohatu ja kontekstist väljas. Et nüüd ma pean mõtlema, et aga õnneks on veel üks teine romaan ka pooleli. No, su enda loomingus on ka väga palju sellist ühiskonna kriitikat, ma ütleks isegi, ja sellist
ühiskonna nagu murekohtade väljatoomist, et sa kirjutad ka näiteks seal simulatsioonis kapitalismist, siis sellisest kadedusest, inimlikest pahedest, et kas on su eesmärk, kui sa kirjutad, et sellistele teemadele kuidagi, et need teemad tuua inimeste teadvusesse või sul ei ole mingit eesmärki, kui sa kirjutad, et see on lihtsalt midagi, mis sind kuidagi kõnetab või puudutab või kas sa tahad kuidagi maailma, okei, maailma muuta on natuke suur sõnastus, aga kuidagi maailma paremaks muuta sellega, kas sa teadlikult kirjutad endast? Ma ei oska öelda, kui palju, ma arvan, et normaalne inimene tahabki maailma paremaks muuta, ükskõik millega. Et mis ta iganes teeb. Varjatud ta võiks seda kuskil ikkagi kõige muu kõrval ka tahta natukene. Ja aga, et kui ma kirjutan, sa tõid välja kadeduse, siis kadedus on tõesti üks asi, mis on selline asja, millest inimesed ei räägi üldse. Sest see on nii sügaval, et see on nagu, et enamasti räägitakse kuidagi seda, peidetakse seda millegi ära, ja räägitakse mingisugustest asendusemotsioonidest, kas siis juba pigem edevusest või pigem millegist muust. Sellest saab rääkida, et sellega ollaks see nagu üldiselt okei, et see on okei, aga kadedus on, mina ütleks, et kadedus oli enne inimest. Et see saatan oli kade. Miks sa arvad, et see nii on, et inimesed ei taha kirjutada või rääkida kadedusest? Sest ühtepidi ta on hoomamatu, teisalt on ta väga sügavad. Kõrkus ja kadedus on kaks asja, mis on väga, väga sügavad. Et ma ei teagi, kumb on enem, kas siis kõrkus või kadedus mõlemalt. Ja neid on väga raske hallata inimesel tegelikult. Et inimesed... Et ülejäänud asja nad võivad hallata, edevust nad võivad hallata, uhkust nad võivad hallata, upsakust võib-olla mingil määral ja sellist asjadega on nagu lihtsam tegeleda. Aga kõrkus ja kadedus on need asjad, millene nad jäävad alla ja nad siis pigem nagu sellest ei räägi. See lipsab see sõna läbi, aga keegi ei ole seda nagu väga käsitleda võtnud, isegi minu mõelest, isegi mitte väga filosoofid ega teoloogid. Ja kui sa mainid, siis tõesti tegelikult mul nagu ei tule ette. Jah. Aga ühesõnaga, sul ei ole mingit sellist eesmärki otsaselt või ei, need lood ikka tulevad, kui nad tulevad, et ikka ma väga hindan seda spontaansust, et ma otseselt nagu niimoodi väga ei rihi, ühesõnaga, aga kindlasti see kuskil minus on olemas ja ma mõtlen sellele ja kindlasti nad jäävad nendesse lugudesse sisse. Need mõtted, mida ma mõtlen võib-olla üldse selle mites novelli väliselt või kirjanduse väliselt või kirjutamise väliselt. Et kindlasti tuleb see kaasa kuskil. Aga üldiselt, kas sa arvad, et see on kirjaniku ülesanne, et pöörata tähelepanu sellistele teemadele, eriti kui sa oled tuntum kirjanik ja juba saavutanud midagi, et kas sa tunned seda vastutust kuidagi ühiskonna ees, et sul on see hääl antud, et kas kuidagi tuua ja neid teemasid rohkem esile? Kas kirjanik peaks tegema seda üldiselt? Sõltub kindlasti inimesest ja kirjanikust. Et ma arvan küll, et mingi vastutus on. Minul küll on teatud vastutus, et ma seda nagu väga endale niimoodi tormiliselt ligi ei lase, et asi siukseks loosunglikuks endas ei muutuks, et pigem ma nagu, pigem võiks olla see intuitiivne kuidagi see ütleme siis mis iganes see vastutus või maailma parandamine või mitte maailma parandamine või see inimlikkuse rõhutamine või kes kuidas seda nimetab, ütleme antituuri näiteks, ütleb, et kirjandus ei saa midagi muud pakkuda kui inimlikkust. Ja nii ei arva on ju, kui ta on üks lemmikirja, et mina arvan, et ta saab väga palju rohkem pakkuda ja seal neid nüantse on tohutult rohkem kuni siis ma olen seda juba varem öelnud, kuni siis, et põhimõtteliselt ka kogu, et suur osa teoloogiast põhineb Dostojevskil, et nagu eriti õigusu teoloogia. Ja see ei ole nagu
et loomulikult ka see puudutab inimlikkust või aga mitte ainult nagu selles mõttes, et seal käsitletakse juba ka Kristust on ju. Ja Kristust ja Jumalat siis järelikult. Aga see, kui sa tunnetad maailma nagu teravamalt kui keskmine inimene, et seda nähtub ka sinu laulutekstidest näiteks, et sul on kuidagi see närv selliste ühiskonna nagu murekohtade osas hästi paljastatud, et kas see ei tee elu raskeks, et sa näed seda kõike nii selgelt või teeb. Kuidas sa sellega hakkama saad? Teeb. Teeb raskeks. Aga lasta siis olla selline, et ma kirjutan väga palju põgenemisest, aga ma kindlasti väga fännan seda põgenemist ja kadumist ja aga põgenemist siis sellest sellisest ühiskonnast nagu meil on või ma ei oska isegi ühiskonda nii öelda, aga üldse ütleme noh kui öelda siis ütleme sellest ebatäiuslikusest, et sa ei taha seda näha, et sa ei taha neid probleeme näha, sa ei taha muresid näha ja siin ja sa ei oska leida lunastust ega sa ei oska ise endale andestada ja nii edasi, et siis sa oledki selles põgenemise faasis kogu aeg ja või siis üks neurootilise rahu otsimise faasis, et see teeb raskeks ja see on kuidagi mõistetav nagu, et inimene üritab põgeneda aga noh ma üritan ta on võibolla siis tegeleda selle tasakaalu leidmisega, mitte selle niivõrd selle rahu leidmisega. Mm-hmm. Kas sul on ka mõni nipp, kuidas seda tasakaalu leida? Täpsemalt ei ole, aga ma leian, et kaks asja, mis seda nagu hävitavad, on see, et usk ilma tegudeta ei ole nagu on ei ole mingi õige usk, aga sõnaga. See tähendab ka seda, et kui me süübime liiga palju endasse ja mõtleme liiga palju endast ja kui me oleme üksikud, siis on väga kerge see, et me jõuame sellisesse sumbunud olukorda, kus me ei näe väljapääsu ja ei leia väljapääsu. Et selles mõttes ma kindlasti see enesekriitika ja see enesele andeks andmine või sellega leppimine, et ma ei ole täiuslik ja minust ei saa Jumalat ja kõike seda ja kõike seda nagu jälgida ja kontrollida ja mitte peta ennast mingisuguste vähem. Ma ei oska öelda, kuidas seda leida ausalt öeldes, aga ma ütlen, et mitte tegeleda nagu seal väga palju sellise enesepettuse või asendustegevusega. Tunnistamine on kindlasti endale tunnistamine. Aga see tunnistamisest võib ka loomulikult väsida. Et inimene väsib lihtsalt ära ja ta inimene üksinda ei saa üldiselt ikkagi hakkama. Palve on ka kindlasti see, mis palve on väga oluline asi. Ja kindlasti religioon, nagu minu jaoks, on need nipid. Ja. Sa kirjutad simulatsioonis ka näiteks masinate pealetungist. Mulle vähemalt tundus, et seal on palju sellist masinate võimu inimest üle tänapäeva ühiskonnas ka. Et kui me paneksime selle nüüd kirjanduse konteksti, siis kuidas sa arvad, et see masinate pealetung mõjutab kirjandust? Et kas see, et meil on tänapäeva nii lihtne näiteks jagada oma loomingut või see nuti ajastu kõik need uued masinatsüsteemid, kas see mõjub pigem hästi või halvasti kirjandusele? Raske küsimus võib-olla, aga üldiselt. Ma arvan, et sellisele klassikalisele vormile ta hästi kindlasti ei mõju. Mm-hmm. Et ta inimene väga lõhutud ja eklektiline ja haaratud ja see keskendumine ja kõik see on nagu see on väga, väga tõsine probleem, tunduvalt tõsisem probleem, kui me seda arvata oskame ja kui me seda veel teadustame. Et need viljad alles hakkavad nii-öelda siin elu, meie maailma elu muutma. Aga kirjanduse puhul ongi üks asi see, et see kirjandus on või raamatu lugemine on ja just pikema teksti lugemine. Kõik, tänapäeva on see, et ma saan kõik teada väga kiiresti, aga
see on nagu midagi sarnast, et kui sa võid ju noh, lapselapsega seal Skype'i vahendusel noh, teha tiheda briefingu on ju. Aga teine asi on see, et sa lähed aga lihtsalt jalutama ja te ei räägi üldse milleski, vaid üks toksib seal kepiga murilompi ja teine suitsetab ja vaatab lihtsalt taevasse ja ometegi see annab kordades rohkem seda emotsionaal. Midagi kordades rohkem kui see kiire suhtlus, mis on võib-olla tihe ja informatiivne. Ja raamatu puhul ja lugemise puhul on sama asi, et see, et midagi kinnistuks, et see on metafüüsiline pool mängib siin ka väga palju, et midagi kinnistuks, et sa midagi tajuksid, selle läbi tajuksid, sõnu on ju. Ma võin siin teha väga palju sõnu ja öelda, et armastage üksteist, see ei tähenda mitte midagi ja kui sa jõuad sellele läbi mingi protsessi ja see, kes selle kirjutas, on selle läbi elanud ja kogenud, siis see tuleb, jõuab sinuni ka mingisuguseid metafüüsilisi radupidi. Ja üldse lugemine kui selline, pika teksti lugemine ja süvenemine sellesse või siis sellesse kadumine isegi, et see on kindlasti üks asi, mis muudab inimest ja aitab keskenduda, aitab rahuneda. See on väga hea, et sa välja tõid selle. Ma olen ise täpselt sama märganud, et just oma tuttavate seas ka, kuidas inimesed ütlevad näiteks, et nad ei suuda lugeda rohkem kui lehekülg korraga või et ei saa keskenduda enam. Et sa oledki nii harjunud sellega, et sul tuleb kuskilt see üks aken siit, teine aken siit, video siit, siis mingi Instagrami postitus, et sa oled nii kuidagi lõhestunud, nagu sa ütlesid ka. Kas sa oled märganud ka seda? Olen küll märganud. Jah, õnneks ma loen. Õnneks ma olen lugev inimene, et lugemine päästab väga paljudest, väga rasketest seisudest ja ilukirjandus on, ma olen seda ka kuski mõelnud, et raamatuga sa ei ole kunagi üksi. Et sa võid olla arvutiga üksi, sa võid olla, ma ei tea millega üksi, aga raamatuga lugedes sa ei ole kunagi üksi. See on kindel. Jah, see on tõsi. Sa oled intervjuus Andrus Põllule kunagi öelnud, et sul vahel võib inspiratsioon ootamatult tabada ja et sa oled vahepeal kirjutanud isegi WC-paberile või tikutoosile, et kas sa mäletad mingit sellist eriti eredat seika, kus see on juhtunud, et sa tahad midagi väga kirjutada, aga sul ei ole selleks kohta ja siis sa pead improviseerima? Viimasel ajal on seda vähem, sest praegu on telefonid ja diktofonid. Et telefoni ma nüüd ei kriba, aga ma saan selle lause kiiresti nagu või need mõned laused eriti luule puhul, sa saad sinna telefoni nagu öelda, et kõigepealt nad on sul peas, aga teinekord on see üksik sõna väga oluline selles luuletuses, et see jumales kaduma ei läheks. Ja siis ma olen kasutanud telefoni, telefon on kogu aeg kaasas ikka inimesel, see on nagu südametunnistus juba. Aga enne telefoni sul ei olnud selliseid või mis see tikutoosi lugu on näiteks? Ma täpselt ei mäleta, aga ma olen kirjutanud nii pelliku paperil kui tikutoosile ja ei ole ka kirja pulka olnud, siis on isegi ühe korral vist kirjutanud verega, kui ausalt öelda, see kõlab nagu üle asjad, aga mul ei olnud millegi muuga kirjutada kui verega. See ei ole tegelikult nii raske, et seda verd on siiski suhteliselt lihtne kätte saada inimesel. See on see, mida kõike kirjanikud ei tee kirjutamise nimel. Ja ma ise olen kirjutanud, no verega päris mitte, aga ma olen 10-eurosele kirjutanud kunagi, et kui mul ei olnud paperit ja vist telefoni ka ei olnud, aga mul ei pastakas ja rahakoti ja siis 10-eurose kirjutasin täiesti. No siis on see kõik tuttav. Jah. Varsti jõuame meie järgmise sektsioonini, mis on siis muusika, bändid ja selline asi, aga ma küsiks enne veel, et kas sa oled oma loomingus, ilmselt oled, ma arvan, kas sa oled kasutanud prototüüpe päris elust ja kas mõned inimesed on tundnud ennast ära ka su loomingus? See on hea küsimus selles mõttes, et minu juurde on tulnud erinevad inimesed ja öelnud. Ja jumal tänatud, et on öelnud, et maite, et ma ei mõtle nii. Ja et see ei ole nii. Ja see on väga hea, et nad on seda tulnud ütlema, sest et need inimesed, kes seda on tulnud ütlema, et ma ei ole isegi mõelnud, on ju. Siis on raske öelnud, et tead, et ma ei ole sul isegi mõelnud selle jutustuse käigus. Aga halvem on see, kui inime ei tule ütlema.
ja ta arvab elu lõpuni võib-olla . Ta hakkab sellist vimma kogu . jah , jah , et ma kirjutasin temast või kuidagi . aga üldiselt ma kasutan prototüüpe väga kaugeid ja minu jaoks on see väga põnev , et mul on mõnest inimesest jäänud meelde mingi hetk ja see ma olen nagu selle tema olemuse selle läbi selle hetke kätte saanud ja aga samal ajal on mul mänguruumi väga palju , sest ma ei tea tegelikult ta elust nagu midagi , ma ei tea , millist elu ta elab või või kes ta täpselt on . et ma lähtun sellest , et nii palju on prototüüpe , aga lähedalt prototüüpe mul praktiliselt ei ole nagu üldse , näiteks Jussis ja vendades ei ole mul tegelikult ühtegi prototüüpi , on jah , see mustikas asja on üks prototüüp . aga ta on ka väga kaugelt ja väga kaugest noorusest niimoodi , et ma ei tea , mis tast on saanud , aga ma kujutasin ette , et ta midagi sellist võiks endast kujutada . ja ilmselt ma olen vähe prototüüpe kasutanud , kuigi kahjuks jah , võib-olla isegi siin kogus on paar prototüüpi nagu natuke . sul oli seal esimeses loos oli üks müüja näiteks ja seal taksojuhid ja sellised tegelased . Jah , aga ei , need ei ole ka otseselt prototüübid jah . et mulle meeldib tegelaskujusid luua ja see on põnev nagu minu jaoks . Nad elama panna ise . ja siis ma mõnikord elan nendesse prototüüpidesse väga sisse nii-öelda , hakkan seda läbi elama . see on keeruline . eriti varasemalt , praegu võib-olla selles ma enam nii peale sellel tegelaskujul endale tulla ei lase , aga näiteks novell Naine , mis oli tööpäeva lõpus vist , et see oli küll väga raske oli kirjutada , siis ma elasin ikka väga sisse sellesse naise rolli . jah . sa oled nüüd tegutsenud väga mitmel rindel muusika vallas ja kirjandusvallas . sa oled kindlasti saanud väga palju huvitavaid koostööpakkumisi . kas sa mäletad mõnda eriti väljapaistvat pakkumist , mis sul on tehtud ? mis sind on võib-olla kõige rohkem üllatanud ? praegu mul ei tule niimoodi otseselt meelde , aga praegu ma jah , teen Kristeliga teen rajooni . Kristel Mägedi Vaiguga teen rajooni ja siis Sõpruse puiesteed . teen , siis on veel kuskil nurgas on veel see ühe mehe bänd Looking for Space . et nii palju siis nagu muusika pinnetel ja puiesteega anname välja uut plaati tuleb kohe ja rajooniga tuleb vist rohkem , natukene veel läheb aega . jah , väga hea , sa tegidki sellise sissejuhatuse järgmisesse kategooriasse nii-öelda . et sa oledki nüüd abielus Kristel Mägedi Vaiguga , kes on samuti luuletaja , muusik , kunstnik , väga tubli , aktiivne inimene . aga kas teise loomeinimese lähedus on sulle kuidagi mõjunud loominguliselt ka hästi , et kas sa tajud seda vahet , et kuidas nagu teise loomeinimesega koos olemine mõjutab su loomingut ? ma tean , et üldiselt peetakse seda keeruliseks . Nii palju , kui ma olen kuulnud kolleegidelt , aga see sõltub kindlasti inimesest . Ja kindlasti kaks loomeinimest inspireerivad väga . aga keeruliseks , sest need kuidagi need iseloomud põrkuvad või miks ? arvatakse , et loomeinimesed on suured egoistid ja ega siis nagu kui vaadata kuhugi ajalukku , eks nad omamoodi on ka vist päris paljud . et see peab olema väga hea nagu väga hea klapp ühesõnaga ja peab sobima . aga sul on pigem positiivselt mõjunud see , ma saan aru , jah ? ma arvan küll , jah . Ma julgen küll öelda , et väga positiivselt , jah . Teil on jah ka selline kollektiiv Rajoon , et kuidas see bänd või kollektiiv sündis üldse ? väga loomulikult või naturaalselt , et me oleme mõlemad , me oleme mõlemad basskitarristid , mõlemad punkbändi basskitarristid oleme olnud . kaks basskitarristi nii-öelda leidsid , aga me mõlemad ju kirjutame muusikat ja teeme sõnu ja see oli , Allan Vainola ütles , et selge , siin läheb bändiks , siin ei ole , kui me enne esimest lugu ütles , et ei , siin ei ole midagi , Mait ära , nüüd sa räägi , et siin läheb bändiks . ja läkski . ja muidugi läkski , jah . aga kuidas teie lood sünnivad , et te mõlemad ju kirjutate sõnu ja ka muusikat vist , et ?
No me võtame kuidagi väga vahetult, et meil ei ole sellist otseselt sellist mingisugust selget kontseptsiooni niimoodi, et nüüd istume maha ja hakkame tegema, vaid see tuleb nagu ta tuleb. Et see vahetus on rajooni puhul väga oluline. Et mina vaatan näiteks Kristeli tekste või tema mängib mingit lugu ja siis teen teksti või. Et meil ei ole praegu veel jah, see kujunenud niimoodi, et me oleme küll mõelnud sellele, et näiteks et iga neljapäeva teeme rajoonipäeva, et niimoodi oleme mõelnud, et muidu läheb liiga eklektiliseks. Ja videod on ka täpselt samamoodi, et lihtsalt enamasti on kaamerad kaasas ja see on väga spontaanne vahetu värk. Kas kui palju teil lugusid on juba vist? Kogu aeg tuleb midagi, ma vaatan. Lugusid on, me oleme kõik lood annud välja videodega. Meil on 9 lugu või video taustaga vähemalt võibolla. Ja ka lugusid on kindlasti, ma olen üks 15 plaadi, aga on kindlasti, aga kõikidel ei ole jõudnud teha seda visuaalset poolt. Aga kas teil on plaate plaanis ka? On kindlasti, jah. Ja ma arvan, et kuski sügisel võib-olla või. Aga esinemisi? Esinemised on ka plaanis, kui keegi kutsub. Ja soovitan vaadata kindlasti järele YouTubeist, väga lahedad lood on teil. Aga nüüd, kui jah, rääkida veel esinemisest, siis kuidas sa esinemiseks valmistud üldse? Kas see, kui sa lähed näiteks bändiga lavale, erineb kuidagi sellest, kui sa lähed luulet esitama või kas sul on mingid rituaalid või midagi sellist? Ega ei ole, aga kindlasti erinevad need täiesti. Kui ma lähen luulet esitama, siis see on kindlasti täiesti teist moodi, kui ma lähen bändiga. Ja kollektiiv ja ikka muidugi ta on täiesti teine asi. Aga miks? No luuletajana sa oled väga alasti tegelikult ja sa oled ise ja oled üksi, ütleme, Jan Uuspõld on öelnud, et luulet on üleüldse kõige raskem lugeda näitlejal, et sa oled alasti. Kõiki muud sa võid mängida, aga sa ei saa luulet lugeda. Eriti kui sa veel oma luulet esitad, on ju? Jah, võibolla isegi oma luulet on kergem, aga Jan ütles, et tema ei taha luulet lugeda, kuigi ta on mitte ei taha, aga et seda on väga raske lugeda. Et sa oled alasti. Ja kui oma luulet esitad, küllab siis, ma ei ole selle peale mõelnud, aga küllab see võib nii olla, jah, et seda oled, jah. Aga bändiga siis on lihtsam minna lavale või kuidas need valmistused on? See on see, et see on kollektiiv ja te toetate kindlasti üksteist ja olete toetavad. Tõenäoliselt mina ei ole laulja, et võibolla lauljal on raskem, sest põhiline see energia, mis sealt saalis tuleb, tuleb talle ja tema peab sinna kõige rohkem andama. Aga kui sa oled passimees, siis sa saad trummari varju minna või maha kükitada, nagu ma vennaskonnas tegin. Praegu sõpruse kujast, siis ma olen rohkem selline arvutiga lähen lihtsalt, panen arvut ülesse, käivitan mõned lood, sest et nii hästi ma passi ei mängi, Andrus Uudsalu mängi paremini, siis me vahetasime välja. Et mind taval väga palju sõpruse kujast, nagu ma terved konsertid enamasti viimesel ajal ei olegi. Aga kas sa oled saanud ka passimehena siis mingid fännikirju näiteks? Ma ei tea, kui palju sa nende passimest naidlad, aga kursis oled. Ma olen, üks ekspoiss oli laulja bändis ja siis ta natuke rääkinud, et vist passi, jah, natuke olen kursis. Kas see vastab tõele? No kui kõik keised saavad, siis passimest kindlasti fännikirju ei saa. Enem saad bändi manager. Kas sa teeb siin kurvaks ka? No sa saad ilmselt mujal. Ei, mind ei tee praegu midagi kurvaks. Ma olen leidnud teise hinge sugulase Kristeli, kes on ka passi
Et... saate jagada oma seda, ja, seda valu. Ja, valu. Ja, aga nagu oma loomingule sa oled saanud muidu tagasisidet ka kindlasti, et kas sul on fännid kirjutanud näiteks, et midagi, mis sa oled kirjutanud, on kuidagi puudutanud neid? On, on ikka, ja, et on ja ütleme, mõned arvustused on väga kindlasti korda läinud ja ka sellele raamatule nii Alvar Loog kui mis Madeluiga on kirjutanud ja Elspeth Avarlaid ja mitte Avarlaid, vaid Elspeth Aarsalu vabandust. Et ja Mari Peegel ja need on kõik need on need kõik on minu meelest olnud sellised arvustused, millest ma olen midagi, mis on mul korda läinud, ja. Ja mis on, milles on minu jaoks olnud midagi huvitavat ja kas nüüd õpetliku ma saaks öelda, aga et aga mulle läheb väga korda, kui raamatu puhul läheb väga korda see, kui seda ei loe mitte ütleme siis kolleeg või kirjandusega tegelev inimene, vaid et seda loeb täiesti teisest valdkonnast lugeja ja ma olen saanud selle raamatu puhul kiita nendel. Aga nad siis kirjutavad sulle lihtsalt kuskile meilile või Facebooki või? Ei, pigem on see nagu suusõnaliselt ütleme, siis et ega raamatud väga tihti kätte ikka inimene nagu juhuslikult ei võta, et enamasti nad on ikkagi kuskilt tuttavad või sõbrad. Aga ma tunnen nii piisavalt hästi, et aru saada, et kas see läks korda või läinud korda või on see niimoodi ikkagi suusoojaks öeldud. Eriti lahe on siis, kui sealt see tagasiside tuleb inimestelt, keda ma ei tunne, aga siis läbi kellegi. Et otseselt nagu kirjutama mulle keegi väga ei ole praegu niimoodi hakanud, et sellest pikka juttu. Praegu ei kirjuta keegi pikka juttu, kunagi võibolla kirjutas, kõik ütlevad väga äge raamat ja kogu lugu. Ja, no, et sellist... sisuanalüüsi, ütleme, nagu elektrikappi paigaldaja selle ei tee, võibolla kunagi tegi on ju. Et praegu piisab sellest, et ta paneb smaili ja ütles, lugesin läbi ja olnud tägeali. Ja, vahel piisab sellestki. Sellest piisabki praegu. Aga sa oled, jah, nagu mainitud, siis kirjutanud juba luulet, romaani, novelle, laulusõnu. Kas sul on veel mingi kirjandus žanr, millega sa tahaksid kätt proovida tulevikus või... Ma olen kirjutanud tegelikult ühe näidendi ja kui ma selle olen ära kirjutanud ja isegi saatnud võistusele, siis ma sain aru, et selle näidendi algus kattub väga ühe teise tuntud tätte näidendiga. Ja ma olen selle ära saatnud ja siis ma korraga mõtlesin, see on nagu kattu, tegelikult nad ei kattu. Ja see lõpp läheb hästi nagu, et näidendid on küll midagi, mida ma tahaksin proovida ja kindlasti olen kirjutanud ka stsenaariumi, filmstsenaariumi. Ja mida... See on ju nii suur töö. Aga filmstsenaarium on ka niimoodi, et see on ka nagu riiulis, et seda on, ma olen siin tahtnud seda filmi teha, aga minu mõelest on ka nagu kuidagi väga kiiresti teatud energiad asjad aeguvad, et seda tuleks kindlasti ümber kirjutada. Ja aga see huvitav on see kattumise teema, et kas no ilmselgelt see ei ole seda tahtlikult teinud, aga kas sa arvad, et see tuleb sellest, et need kattumused, et need on nagu kuidagi mõjutanud on siin siis need eelmised ja nendeks jaand, et on näidend, et ma olen ise ka avastanud vahepeal enda loomingus seda, aga see on täiesti no, selline hetk, et mis toimub. Antud juhul lihtsalt konkreetselt selle näidend puhul, see tätte näidend mind ei mõjutanud, mul ei olnudki meeles, kui ma kirjutasin ja siis ma lahvatas, et sealt on nagu, aga kindlasti kuskilt alateadlikult mingisugused seosed tulevad, et näiteks veider on see, et ma kirjutan siin Mais Kiso samani meeldi see jutus või lugu, eks ole, mida selle lugu kahjuks ei ole veel väljas millegi pärast, kuigi see on toorik on kuskil sõprusbändi
toorid kuskil on , mille tõttu , mis ma kirjutasin , nemad kirjutasid hirmust . siis see lugu räägib osaliselt , et hirm on suurim kannatus ehk nagu see lugu räägib sellest ja kummalisel kombel on sellest hirmust kirjutanud veel mitu inimest sellel aastal teinud lugusid , sõna hirm nagu on olnud läbivaks nagu ja kindlasti nad ei ole nagu teadnud nagu näiteks Belka on kirjutanud , üks Pärnu punkar on kirjutanud , teinud loo hirmust , see ka ei ole kahjuks väljas , mina olen seda kuulnud , aga et mingisugused energiad on õhus nende kaotamustega . ja see ongi hästi öeldud , et see energiad on õhus , et tegelikult see , mis meie ümber toimub , see mõjutab ju meid kõiki , et mõnes mõttes me ju oleme kõik sama kogemuse sees , et siis tegelikult jah , ei olegi ju nii imelik , et me nagu kirjutame samadest asjadest ka . jah , ja isegi jah . Hakkame vist otsi kokku tõmbama vaikselt , et ma küsiks veel , me rääkisime esinemisest , Sõpruse puiesteest , ma tean , et teil on homme ka kontsert , räägi sellest natuke lähemalt . jah , homme on kontsert , on siis 18. märtsil ja Hiiu pubis ja see läheb , siis see piletitulu läheb Ukraina toetuseks . ja seal kontserdil on siis ka Merile Varikile tüki aja laval , aga kui sa pead silmas seda , et kuidas ütleme siis kirjanik või muusik suhtub sellesse Ukraina asja , siis ma arvan , et ma üritan vähemalt nagu mitte ainult nagu sõnades seda kuidagi toetada , mis on ka oluline kindlasti see , aga et võiks olla midagi reaalset ka millega ja ma olen püüdnud seda teha ja minu peal väga paljud kolleegid on seda ka teinud väga reaalselt . see on tore vot , aga okei, ma küsin veel sellise küsimuse , et mis on su tulevikuplaanid nüüd edaspidi , on homme kontsert ja nüüd sa oled ka Kulka preemia asja võitnud , et kas sul on ka mingi uus teos näiteks juba silmapiiril ? jah , et kuna see üks teos nüüd kukkus ära , millest ma nagu millega ei ole midagi teha , seda peab riiulisse tõsta , et ma natuke elan seda üle , sest ma seda oli hea mõnus nokitseda , see oli juba peaaegu valmis , natukene seal stilistiliselt parandada ja üle käia ja nüüd on siis nii-öelda , et see eneseõigustus , selline asi on väga suur eneseõigustus , kui sa teed , vabandust , mis see eneseõigustus , aga noh , et see ka kukkus järsku ära , et mul ei ole nagu , ma olen nagu suhteliselt vaakumisse märtsatasin sellega , aga ma arvan , et see läheb mööda , et mul on 1992. aastast on üks noorusromaan pooleli , mida ma hakkasin tõesti peaaegu võib-olla et üks esimesi asju , mida ma nii-öelda nii suurelt ette võtsin ja ma üritan sellega nüüd lõpuni minna edasi ära lõpetada , see räägib sellisest keskaja ja tänapäeva maailma natuke ulmeline nagu kokkupuutest ja põrkumisest , kus ühtepidi on siis rüütid ja teistpidi on siis see moodne ja kaasaegne maailm nende konfliktist . väga põnev . ja siis see filosoof , kes seal rüütlite maailmas on , tema siis nagu , tema on lõpetanud tõenäoliselt Minski filosoofilise selle ülikooli või mis iganes ta on ühesõnaga igavene joodik ja äpardus on , et tema on siis nagu sinna rüütite juurde siis nii-öelda kutsutud õppejõuks ja siis kuidas tema seda maailma näeb , et ühtpidi ta tahab sinna põgeneda , seal rüütite maailm on väga või see keskaegne maailm on väga mõnu meeldiv põgenemine ja teistpidi siis moodne ühiskond , mis samal ajal on siis kõrval ja see konflikt tuleb siis ka sõjaline , ütleme nii . väga põnev , ootame siis huviga . aga hakkamegi siis otsi kokku tõmbama või lõpetama . Aitäh sulle , Mait , et sa tulid ja olid nõus mu küsimustele vastama . aitäh sulle . ja aitäh ja taas Tallinna Keskraamatukogule ja Pirita Raamatukogule , kes meid siin täna lahkelt vastu võttis . ja see oli siis järgmine intervjuu meie luulelainel videointervjuude sarjas . mina olin Mari-Liis ja soovin teile kõike ilusat .
seal, kus rahvaid pole. Olles juba seal, kus sõid ei tule. Muna kriisi lõttis on märg. Linna vahel ikka keegi vee. Olles juba korrus kõrgemal. Olles juba lahkumas ja tee. Elu ise armastab veel sinu. Maailm hoiab ikka veel su käes. Luba, lase lahti mind. Sinna, kus on ainult ainult mäe. Sinna, kus on ainult mäe. Thank you.